TV. Riri ni ithaa ria Weru Wikendi. Ni nkethi nkatho na ntune mutegeri bwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na uni kiri Weru Wikendi thaa 3. Mbitagwa Ntinyari Kinyua. Jaja nijo twekirite urito utuku bwa narua kiri nteto cietu. Rais Ruto kuriunga Meru ndi agwatanirite na arimi ba iria kaunti-ini iu akijukia kanya kau kinya kumeneria nkiama ya Azimio. Nyomba 50 kuya kiirikana ciithitwe ni mutano umwe ng'ina akumwata mbeca. Nje mutana uria werikana kuuragwa ni chibu kurira kioto kia mututigi bakiuga uria baandikithiritue nthitango ciathomerwe kotini. Arimi na akari batigania mwankene jwa Meru na Isiolo kwonania ugua bwao bakiuga nkamira nicokerete nteere imwe. Mwananiria wa mathithio utuku bwa narua ni Cindy Karwitha. Tukianjiria nteto cietu, Rais wa nthiguru ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, na akinyite kaunti-ini ya Meru kiri mambura jaria ja kuthuraniri ni kambuni ya iria ya Meru Dairy. Akiaria, Rais Ruto natumiritie gutejanirua kwa ugoti buria bwitagwa kiri irio bia ndithia, akiuga untu bubu bugatetheria murimi wa iria gukiria urimi bwawe. Rais akuthingatene na munini wawe Rigathi Gachagua, uria ni minista wa urimi na ndithia CS Mithika Linturi, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, amwe na atongeria bangi kathumba. Muthuri Muriuki niwe na ripoti iji. Muthenya wa narua, magiri ja arimi ba iria kuuma kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi ni batirimirene kieni gia Kitoro Showground nikenda gukungura kiatho kia binana kia ntuku ya urimi kiri kiwanda kia iria kia Meru Dairy, aria mugeni wa giteo kari mutongeria wa mugongo nowe Doctor William Samoei Ruto, bena munini wa Rigathi Gachagua, minista wa urimi Mithika, wa iwanda Chelugui, na amwe a ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, seneta wa Meru Kathuri Murungi, na atongeria bangi kathumba. Bwa mbere nandi, arimi ba iria batongeretwe ni abisa munene wa kiwanda giki, niwe Kenneth Gitonga, bambirira kwa mutongeria wa mugongo mathina jaria baringenda gutetherua. Akiuga kagita gaka, kintu kia mbere kiria gikuthinia murimi wa iria, aja bakenda kuewa kanya kwambia kithii kiao na kuunda irio bia ng'ombe bebongwa. Vile tumeongea pale kwa Mbundu, mambo ya sex semen, mambo ya chakula, na hii feed mill tunataka kujenga, juu wakulima wamesema tuwajenge feed mill, chakula ndio iteremke. Najua utaona vile utatusaidia. Ile maneno tulikuwa tunasema, tupate shamba kubwa, tupande A, tupatiwe wakulima na bei ya rahisi, hapo maziwa itaongezeka zaidi. Hao wakulima wakipata quality animal feed, na ile rahisi iwe na pesa kidogo, hawa watalima maziwa mpaka isaidie Kenya mzima na ulimwengu kwa jumla. Lakini tukiwa na factory yetu, tujitengenezee feeds sisi wenyewe, Mheshimiwa Rais, tuta increase na tutaanza kuexport maziwa yetu kama wakulima wa Meru. Aria mutongeria mugongo akibacokeria, augite akaeja na milioni 100 kiri mung'ana juria jukwendekana nikenda kwambiria kithii giki. Najali kwamba kupatikane mahali mtatengenezea chakula yenu, tayari mumenunua ardhi. Kwa hiyo milioni 200, milioni 100 serikali ya kitaifa itawapatia. So, waziri, nyinyi waziri, pangeni hiyo vile hiyo pesa itafikia hawa watu. Drive project that we are going to launch next week, kuna 40 billion US dollars from World Bank, where we are going to contract farmers waweze kukuza chakula ya ng'ombe, pesa iende kwa AFC na KDC, hao wakulima waweze kuomba na single digit interest ili muweze kujinufaisha, na hiyo ni kazi rais amesema ifanyike na tunaendelea kufanya. Bwa jairi, niuntu bwa mbeu ya ng'ombe iria ina goro mono, na rais nwekire arimi wirigiro bubu. Kuanzia Disemba mwaka huu tunataka hiyo sex semen ipatikane ile imetengenezwa Kenya na isipite shilingi 1500. Si ndio? Tunataka tutoe kutoka pale 8000 ikuje 1500, ndio wakulima wengi waweze kutumia sex semen ili akizaliwa ndama awe ni ndama kike ambaye atakuwa anakupatia maziwa baada ya miaka 2. Na nandi into biria bingi biegie murimi biegipigaite ugoti, gitumi urimi bugokira. Ndio zile zingine zote ambazo zinatumika kwa kutengeneza chakula ya ng'ombe, tumesema tunaondoa ushuru kama serikali ya Kenya, so that all materials that are used for the manufacture of animal feed is now zero rated, so that we can go the trajectory of making sure that animal feed is affordable for the majority of our farmers. Mworoto jwa kiwanda kiria kia Meru Dairy nandi ni gutigira gikonjania rita nkuruki ya milioni 1 o ntuku o ntuku, nikenda iria riri riumba inya kwendwa kaome ga Kenya. Na tungependa, ndoto yetu ni tuwe na maziwa inapika kama milioni 1 kwa siku, tupate kukunywa hapa Meru na ingine tupeleke ng'ambo. Ama namna gani, wakulima? So hiyo ndio ndoto yetu wa Mheshimiwa Rais. Na mimi naenda kupanga soko ya mahali tutauza maziwa. Nyinyi kazi yenu ni kuongeza maziwa. Mtaongeza maziwa? Mtafanya bidii? Nikipunguza ushuru, nyinyi mtaongeza zaidi kuzalisha maziwa? Bas, mimi nitafanya hiyo kazi yangu, nitalete mbegu, nitapunguza ushuru, nitawasaidia pesa ya kutengeneza chakula yenu hapa, nyinyi msiniangusha. Nawe ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ethwa na kanya gake ga kimucemanio juju ga kugonga rais wa Kenya niuntu bwa mawirane jawe jaria ekite kiri Ameru. Promise na umetimiza yote. Kitu ya kwanza tulikuomba ututengenezee hospitali yetu level 5 ifike, ipate pesa. Umetumana 500 million, iko barabarani. Tunakushukuru Rais. Tukakuomba kidogo tu ya Nyambene Hospital, tulikuomba 50 million. Sasa iko kwa process 500 million ambayo tumetumana kwetu. Mheshimiwa Rais, tukakuomba mambo ya damu. Na mimi nakushukuru sana kwa sababu niliangalia kwa gazeti nikaona already ya Tharaka Nithi imekuwa advertised, ya Isiolo imekuwa advertised, ya Laikipia imekuwa advertised. Yetu tu ndio sijaona hapo, lakini najua hata hiyo itakuwa advertised. Damu yetu ambayo ama si moja ama si mbili. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nilikuomba mambo ya Kinoru Stadium. Na the following day, PS akafika, watu wakafika, wakaenda Kinoru Stadium, wengine wakaenda Maua Stadium. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unatupanga vizuri. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthoni Muriuki. Akiaria kiri mambura jau ja arimi ba iria ja kauntine ya Meru, Rais Ruto nonekete kumeneria ngwataniro ya Azimio la Umoja kuumania nabo gukara bagitaga imakania bia gwitia maandamano, akiboria kumwa kanya kuritira Akenya ngugi. Rais Ruto nkuruki nariritie rwari rwa Finance Bill 2023, akiuga ugoti nio njira aki yumbike gukandura nthiguru ya Kenya maigone ja marandu jaria akuuga ni jatabarikitie. Kiri mucemanio jwa kwonania na kwariria arimi ba ng'ombe cia iria ja kaunti ya Meru jwa jukuthithikite showground Gitoro muthenya jwa narua, mugeni wa giti ari mukathe mutongeri wa mugongo Daktari William Ruto, aria akuthingatene na munini wawe na atongeria bangi kuma kiri thirikari nene na kinya bana ja kaunti ya Meru, aria Ruto akiaria augite we kiri wathani bwawe akothurania ugoti kenda akaritira Akenya ngugi, akiuga we atikwenda gwitithia thirikari yawe na marandu. Wale watu wengine wanatuvalia sufuria kwa kichwa, ati hawataki tupange. Wanataka vijana wetu hawa waende wapi? Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaeleze, mambo ni ngapi? Mambo ni mawili. Mzee Kibaki, wakati alikuwa rais, tulikuwa tunakusanya ushuru bilioni 200. Akatusaidia kutusukumia mpaka ikafika bilioni 900, karibu trilioni 1, wakati walikuwa anaondoka. Mtu ya kitendawili akakuja akaconfuse ile serikali yetu, ushuru ikapotea, tukaenda kwa madeni. Madeni ndio ile tumekopa trilioni 5. Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Meru, niendelee na hii ya kukopa ama nirudi kwa ile ya Kibaki tukusanye ushuru? Hiyo ndio mpango ya hii dunia. Wale watu wengine, mi nataka niwaambie, tulizeni boli. Mlikuwa na nafasi yenu mkaharibu, mkatuzungusha sijui BBI, mkatuzungusha sijui nini, mkatuzungusha sijui nini, handshake. Hiyo maneno hatutaki, tunataka kupanga vile Kenya inaenda mbele. Kingi kiri ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na munini wa rais Rigathi Gachagua bakiuga ngwataniro na thiri riria riaja Meru kwa igita ri, nika kumugatongeria bakuriunga nja. Just the other day tulikuwa na conference kubwa ya coffee na tunajua ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo umetupangia. Tukakuwa na ingine Tharaka Nithi ya kumaliza pombe, na asubuhi leo na hata wiki yote ambayo imepita hatujapata walevi wowote ambao wamelalalala hivi kwa sababu ya ile kongamano tuliweka Tharaka Nithi, Mheshimiwa Rais. Kubali tu MCAs kwa sababu ulileta amani. Wewe ndio ulituunganisha. Ukaokolea huyu mama. Wasimame waonekane kwa sababu wako hapa. Hii inaitwa full house yote. 69 out of 69 iko hapa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, ile kazi ulifanya ya kusema ya kwamba tushikane pamoja, tunasema Mungu akubariki. Na kama si hii amani, pengine ungetembea Meru. Kwa hivyo sisi tunakuvulia kofia, tunasema Mungu akubariki sana Mheshimiwa wetu Rais. Kwa hivyo watu wa Meru tuko na shukurani. Na gavana amesema mzuri. Huyu rais wetu anapenda nyinyi. Siku kulikuwa na mzozo na vita kati ya gavana na MCA, rais aliudhika sana, kwa sababu yeye anapenda watu ya Meru na wanampenda, na aliona ya kwamba tukiendelea na kupigana na viongozi, maendeleo ya Meru itabaki nyuma. Rais akaniita, akanipatia amri, nikaita huyu gavana na MPs na ma MCA, nikawafungia kwa ofisi siku 4 mpaka waelewane, wakakuwa na amani. Na vile umesema gavana, ni ukweli. Kama nyinyi hamungesikizana, rais angekuja hapa. Huyu rais wetu hataki pahali iko vita. Anataka pahali watu wanaungana kufanya maendeleo. Muthiene, Rais Ruto naugite Jumatatu ya kiumia giki natumite Inspector General wa Police Japhet Koome mirigine ya Igembe kwona niki gukujirwa mpithukiro ntere iu. Rais ataweza kutusaidia ndio tuweze kumaliza shida insecurity. Na ile familia ambao wamepoteza watu yao pale, Rais, tunaomba pia kama serikali itatusaidia kuwapumzisha, tutashukuru sana, Your Excellency. Mimi nataka niwahakikishie hivi, mambo ya usalama ni mambo ya muhimu. Mambo ya ugaidi inatuletea matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie tutakabiliana na wao. Nimemwambia IG Bwana Koome Jumatatu aje mwenyewe mpaka hapa atuambie hii matatizo, watu wanakufa kila wakati hapa, wanauawa, matatizo iko wapi? Kama kuna watu wamezembea kazini, watolewe, tutafute watu wengine ambao watasimamia hiyo kazi vizuri. So, Bwana Koome mwenyewe atakuwa hapa Jumatatu, baada ya kesho, ndio tujue kiini na tukubaliane vile tutashughulikia mambo ya amani. Vile tunafanya katika sehemu zingine za Kenya zote, we must make sure that we secure our nation. Na wale wote ambao wameathirika na hiyo maneno, tutachukua hatua, tutasaidia wale family, those who are affected, but we will make sure that we correct whatever default there is kwa mambo ya security hapa Igembe na hiyo sehemu yote ya hapa Meru. Kuuma Gitoro, gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Nyomba nkuruki ya 50 cia gukombora ni itigiite buru nteere cia Igembe nyuma ya kiria gikwirikana ni muthaka gucimuntia mwanki bakumenana na ng'ina muciari akimurandura mbeca. Ntomurume umwe uria ugwatite ngurario kuumania na mwanki juju neetite na mbere gutungatirwa ndene ya cibitari ya Meru Level 5, ta uria tugutarirwa ni Marion Karuge. Ni kimako tauni ya Mutwate, nyuma ya mwanki utema ntaame inene utuku bwa ukira ruari, kwithia nyumba kathumba cia akari cia kumama, na muntu umwe uria uraithikire kuo utiwa aitutira uturo bwawe cibitarine ya Meru Level 5, akari bationoke nombi, no ti wa nja mpione. Kuma thaa 9, nturire nao, na nturire na mwana ungwete aki, ntinya nguo wikira, ntinya mpiwa nturire nobo nturire. Mwana wengwa akumama, ntina nkamamia. Mbaithie yungaite nyuma na mbere, undi muntu okwicwira biakuria bia ntuku nturarukiri ucwa. Thaa ii nti inya thiringi, ngiri ekwa yugari njambe, ni irire kuo. Nguo cia mwana cionthe nci, mwana okwimiira i mwana. Nti inya bia mucencie. Into biu ibiithirire, nguo cia cukuru, utethukire no mauku na kila kitu. Na mambirth certificate. Indi tukuromba munene wetu, elelia na eria ushughulikira haraka, kenda antu beria utethuka. Inya kuua inya kwi gintu uokolea. Nontu kuringana na uyu ire speed, uti muntu wicia okoa gintu. Nontu ni nyumba icia mbao nukwona kuringana na mwanki jukwija ruu uyu akwigirira kila mahali, uti kinya kuruta gintu no kiriku nyumba. Ndi tutiirwe utheri, a tukuromba utethi kinya twone nguo cia wikira. Kuringana na baria bakujirite mwanki uu, bariuga kaumo kaju kaumanitie na muthaka umwe na riitwa Ikundi Rasta, uria ina akomborete mutaene yu, nawe aririkana araringire nyumba kibiriti akirandura ng'ina mbeca 10,000. Na nontu aririkana kubwithia untu buu nontu aratumaira ndawa cia mbogita, thirikari ni ikurwa buru kurwa na utumiri bwa ndawa iji. Ki plot ya Kamuthei, muthaka gwatuika na ina nathia atharwite na ina. We mwita cimbia ciake, ina niwe ukomborete nyumba, muthaka no yere ngasi, akunura na aringa mwanki, yakana antu beri kweria utethi mwanki uyu kwatuika na uyu uritaritie nene mono, na antu ibaramamia utuku thaa 9 cia utuku. Kweria ukira gwatuika muntu arugire areti utethi ana, na gwatuika utibi antu bombire utethia. Into by thaa 10, into bietu biaira nyumba bionthe, bionthe, utibio biatiarwa inya no mbi. Kuuma au gwa cukuru inya yaana mbi, into bietu biirite uu bibingi mono, na ithirue i mutaa yungi yomene nayo etwa uu muthaka ungi batura guthetana ina akiuga ati ina amucokerie mbeca ciake 10,000. Iyo atirayukia ngasi ya ina, eeta amiruira yonthe nyumba iu amiwatie kibiriti yo akana mwanki. Yo talira nyumba ingi cionthe iria ukoona wiijite uu cionthe. Giceti nontu ibangira mwathite aithi nteto iu. Indi nthaka ii inini, nthaka yonthe ya ii cietaretwe ituciromba citega kunyunya bangi mono, nontu bangi niyo ituma barwa na aciari bo. Indi uu inkuromba thirikari yetu ikaomba kurwa na bangi ii, nthaka itiumba gwitha micii. Batu tuti mbere kana nyuma, i Murungu aki twirigirite. Mbua mwanki ii urokire thaa 9 cia utuku, muthaka bakitheta na ina imwitagia 10,000. Tukuromba inya thirikari irwe na bangi iu, nontu kethira ti bangi, thina itiyuka. Riu ni bakuromba atongeria bo, aria o kinya ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, ubatethia ucokaniria no bikai, nikenda uturo bwao bwita na mbere. Mbunge yetu inya TJ, ona burombe kio tutethia na inya amwe a ngavana. Atongoria ndiromba batutethie. Batutethie. Na ngavana Kawira atutethie. Atutethie tucokanirire uria turari, nontu ntikumenya ina tukambiriria na ina tukathiriria mwanka thaa ii. Uu ntiirwa ndi maskini, uu nkari nobu, uu ndi na mwana nobu nturire nkari na ntimenya iu ikungeta inya kumamia na thingirie. Ndi tukuromba national government na county government yeri kwelelia area ii itethia antu bau bonthe bwonka muntu uria akomborete, bataete kurandaranda njirene, batina gwa kumama barare nja. Ndi president yetu umunene William Ruto neeyite na atwelelie, neelelie area ii, antu bonthe na atethia ana, ana babaingi bathoma, bagakwa ana bota cukuru baura utheri. Ti tutiirwe utheri, a tukuromba utethi kinya twone nguo cia wikira, kinya bia kuria aki, inya akumama tafadhali, antu betu batwone inya tukuria aki. Nontu muntu minya airi twithirire into bionthe biria inya bia kuria na bia kunyua, inya twana twongwa tukurira, uti inya nguo tuturite nacio, inya imbikirite ni antu bampa cia wikira, uni uti binya ngukarea bieni. Ora nturire, ora nkumami. Kawira Mwangaza naarie na raisi, nikenda antu baa boomba utethuka. Nontu ketha nyumba ii ni iire na antu bai bakurira na bai na twana. na bai na mpara, thaa ii ntikumenya naa bakaria. Nkiripotera Weru Wikendi, kuuma Mutwete Igembe North, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua. Nja ya mututigi Eric Muriira, mutaana uria werikana kwithirwa nooragirwe ni chibu nteere cia Antubochiu Igembe South, ni baugite ijaka kuri na kamari uguchethwa niuntu uria baandikithirie kwa borithi ticio nthitango ciathomerwe mbere ya koti, bakiuga kotine kwerikanire Muriira ooragirwe ni mwingi na tiu gwakari, nandi ni bakuromba kioto kia mwana uju kuthingatirwa na bakiona. Ibiumia bikai bikurukite nyuma ya chibu Antubochiu Igembe South ta West Rakanorio na munini wawe Mwiti kugwatwa, na nyumene gukithwa kotinine bakigwatithanua na gikuu kia muthaka umwe agwitwa Eric Muriira, ukirikanaga nibo bamurairire obisine na gwiti guta mwiri jwawe nteere cia Karama, antu amwe Igembe Central. Na kiri cio, ni gukumenyekana ntukune cia mbere chibu na munini wawe bakinyithirwe kotini ya Maua, na nyumene igamba riatuma kotinine ya Meru, ni kwithirwa ni igamba riegie uragani, yani murder, na ico ico barekerwe na mbundi ya 300,000 bo bairi. Ii i nteto nandi ciukitie maandamano Antubochiu, akari bakiuga riboti iria chibu bathitangitwe nayo itoka icincitue, gukirikana ni mwingi jworaire Muriira, mantu jabarigaritie mono na bagwitia aki ithithike. Riria lawyer araragia na court, akiarairia bara baragwati chief na assistant chief, turaigirue statement yao akiuga tibo boranite, na twacoka twaigua statement yoka ijejitwe, twaigua bariu i mob, antu 200 boraire antu betu, na mantu muthenya antu bonthe bakiona, na orairwe ofisine chibu, no ukeja kwitha tibo boraire ri, niki itumbi ekaira ngarine bagetonda? Gutuikite ati mwana uria ni mob yumworoete, ngacina mob yuriaa kambine e chibu. Na mwana awatirwe mwanka arauma kambine e chibu, nkiona na ataumire kuo ringi. Riboti ya nteto iji ikimenyekanaga yaringirwe gituone kia borisi kia Maua, chibu na munini wawe na antu bangi baandikithitue ta thuganirua. Akari baba bariuga kiria kingi kibarigaritie ni ati kiri antu bau bangi bagwatanite na chibu tiwe kinya umwe aragwatwa. Untu bakuromba atongeria ba thirikari ario Minister Kithure Kindiki, mubunge John Paul Mwirigi na bangi batonyere kenda akionekana. Gitendo gii kiguthithika, itwona mantu jakeja kuthithika, atongeria baria batutongeretie bonthe ibeja gucondemn gitendo kiu. Lakini baatwi MP wetu ni John Paul Mwirigi, na tutaigua agiciumiria gucondemn gitendo kii, ni kithuku nkuruki ya bingi bionthe biria biagwithika ndene ntura yetu. MCA wetu Mutwiri wengwa Kabako, ni au nturene yawe gitendo giki giathithikire na ateja gucondemn gitendo giki. CS wetu wengwa no akuoa, Mithika Linturi, tutaigua akija gucondemn gitendo kii, tukurigara ni atia atongeria betu bati ukuya gucondemn gitendo kii kia kuurana. Tukoria ga tukoora o mwanka ri, na baba uturani antu ba igitine, assistant chief na chief, plus atongeria baba baritaga bo ngugi, na bakoora muntu na mantu jaja jakirirwa. Mantu yetu jathingatwe kinya kethira tuti na uwezo, kinya twi ba thirikari. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri, ta na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja na nteto nkuruki ukebebia mutambo. Nandi no wikire ntumiri eku ya mucemanio, kiatho, kana untu bwa gitumi ukwenda bukinyira mwingi, amwe na ntumiri cia mathiko kiri kameme ka Weru FM 96.4 ntuku cionthe na ciringi 15 aki o kiugo. Ntumiri eku no urete studio cia Weru FM Kirogine Miru mbere ya thaa 11 cia ugoro ntuku cionthe, kana uringe namba iji, 0700 117026 na ugatetheka. Ntumiri iji ikathomagwa thaa 1 cia ugoro o ntuku. Ni bwega nontu bwa gwita na mbere gutugwata mbaru. Ni batwi weru bwaku, atugukinyirie ntumwa eku aria ukwenda ikinya. Weru FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Dating show kali ya Hello Mister Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa, lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Sato May 6th kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic Bouquet ya 999 bob ama Dish Smart Bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes On ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Uraigua nkumo ya mubango jwa The Kenya Airlift Program? Ni mubango juria jugutetheria aritwa ba Kenya kuthomera ndigiri mwanya mwanya cia masters nthigurune ya Amerika. Kwigwatira kanya gaka, no mwanka withirwe uri na grade ya B plain gwitia kiri KCSE na second class honours kiri degree ya university. Guciandikithia, riungira mutandao jwetu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Ofisi cietu iri Royal Business Park, fourth floor, Njuri Ncheke Street, Meru Town. Turingire thimu gukurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Gucokeria nkatho cia mwanya mutegeri gwita na mbere kurumira nteto cietu. Tugicokera, ugwa ni butonyete mwankene jwa kaunti ya Meru na ya Isiolo, ni kiria akari bakuuga nandi nkamira cia arithi ni cianjirite kuthengera miundene yao. Ni bakuria atongeria kwija na mpwi kenda kubonokia ugwatine bwa mpithukiro gukarikanwa mwaka muthiru. Antu nkuruki ya mugwanja ni batere uturo bwao kuumania na nkuchanio gatigati ga akari na arithi ba nkamira iji. Igiita rionthe nkamira ironekana ndwanda cia Tiania, mathuanio aba baingi yaringaa tariki 12 Januari mwaka wa 2022, ira ichikene mono ya Mweronkoro 7, ntuku ira antu mwanja bara barathi ni arithi ba nkamira bauruka kua, kiatho gia kuchililia atongeria kuuma nteere cionthe cia Kenya. Na nindi mioyo ya babaingi nianjiriritie kugia uguaa, nyuma ya nyuma ii kwambiriria kwonekana ndwanda cia Tiania. Iita riria ringi atwathikire antu banana, thaa ii bangi na bangi tukuthika, na kwina bangi bakuite inya ndene Tiania West na ara. Hii location yangu imekuwa kama cemetery. Imekuwa kama makaburini. Kwa sababu kila wakati ni mazishi ya watu ambaye vijana machachari wameuawa na wakora, na sidhani kama kuna siku mkora amewahi tiwa ndani. Akiaria MCA wa Thwana Tigania West Jim Muchui, narombete maabisa ba ukari utiira nkamira ici utungatirwa mbere arithi bacio batema ntame ringi. Ngamia zimefika Tigania East. Na tumekuwa na wewe kwa mkutano Kandebene mara mingi, na tukasema, nini isipite ile barabara ya Garbatula. Sisi tunaomba utuambie hivi. Na Bwana County Commissioner, nikuambie ukweli, sisi tunajua tu kuishi nao maneighbour wetu. Tumeishi nao kutoka kitambo. Nyinyi ndio huwa mnaingia tu mnatutatiza kidogo, tunashindwa kuishi vile huwa tunaishi. Kama wameshindwa kuondoka, si mtuambie tu wameshindwa, tuishi vile huwa tunaishi. Because tunajua tu vile huwa tunaishi. Na hatunanga shida mingi. So tunaomba tafadhali, kwa sababu tulisema ngamia zisipite huko. Kuna shida huko, kuna mtu amepigwa risasi wa hapa Kianjai, kuna mwingine wa Tigania East amepigwa risasi the other day. So tunaomba tafadhali, kila mtu akae kwao, kila mahali kumenyesha hii Kenya. Hao watu wenye wako na ngamia waende kwao, wakakae huko, walishe ngamia zao huko. Sisi tukae kwetu, wakati kuna njaa watakuja, na wakikuja tutaweza kuwaelewa. Tafadhali. Hiyo ndio kitu tunaomba, lakini wakiwashinda kabisa, nyinyi ondokeni pole pole, tuambieni. Tutajua vile tutafanyana na wao. Na akiariria untu buu, munini o gavana kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia. Hakuna Mmeru amefuga ngamia. So, wale ambao ni wafugaji wa ngamia, si tafadhali ngamia wakae kwao. Kuringana na kamishna o kaunti ya Meru Fred Ndunga, thina ira baukulukira ibainga nyuma o ii muthenya, ciacokua ringi utuku. Tulikubaliana ile barabara ya kutoka Isiolo kwenda Modogash, ngamia wakae pande ile. So the challenge ile tuko nayo ni cat and mouse game. Tunafukuza mchana, usiku wanarudi. Tunafukuza mchana, usiku wanarudi. Sasa hata kazi ya County Police Commander imekuwa ni kufukuza tu ngamia. Tukifukuza, unajua tukiwafikisha Isiolo, hatuwezi kuenda beyond. Tukirudi kwetu, wanatufuata usiku, wanarudi tena. Iromba na wirigiro bwa akari ba ndwanda cia Tiania nindi ni ati baticoka kirirone kuumania mpithukiro cia nyumoi na arithi bacio. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Kiri uria ndaktari kiumia giki, mwekuru umurito na kwirwa matagaria jaria abatere kuthingatira ndiria ona bionaniria kana kwigua bionaniria bia kagita kaga kwewa mwana gagukinya. Other signs cia labour nacio ni, other than the contractions and the pains, kuri ekuru bamwe bambagiria na guturika ruuji, kana riria ruuji ruria rugwatirite mwana rugaturika, rugetika. Ruuji ruu rukambiria kuuma kinya ukigua utikinyiririe ntuku cia kugia na mwana, nubwite kuthi cibitari kenda wonekana, ona kethira kwi bumba gutetherua kurigiria infection, kana bumba gutetheria mwana, mauri make momba gukura haraka, kenda labour pain ciaendelea, egua aciara tiwe ena thina ya kuruta miruke. Kwoguo ukaya kwona ruuji rukwambiria gwitika, ithi cibitari worio kenda umba kwonekana. Kuri ekuru bangi begagua kinya batiegagua the labour pains, begua bena in silent labour, as in guti ururu, ruuji rutiraturika, lakini nwone ki discharge kuma kiwetene ki makamas, makamas kina ndamu. Ino niyo kwa Kichungu twitaga show. Show neo ni ndariri ya kwonania cervix ikuruguka na omba kuwa mwekuru ari in labour. Kwou ukaya kwona rukoro rwambiria kuuma inu show, ubite kuthi cibitari kenda wonwa, wona kerwesha nata ukendelea kuthingatirwa. Lakini kuri ekuru nibo bena labour pains tofauti tofauti. Kwi ekuru bambagiria na gutaika, bamwe bakuuga akambiria gutaika nontu bwa labour pains. Kwou pengine after previous time wone labour pains ciaku yambirie with the gutaika, ubite kuthi cibitari. Kana ukaja kwithira nio the first time yaku ya kugia na nda, riu ukambiria gutaika na pengine ukinyiritie ntugu kana inya nukurukitie, please ithi cibitari, nontu iu niumba kwi ndariri ya labour yambiritie in a different way. Na still ukaya kwithirwa ndariri inu cionthe uti nacio, lakini kwi untu bungi utakwerewa, untu bugeni bukaja, untu utaturaa nabu bukambiria. Yomba kwi na wi pregnant na nukinyithitie, umba kwi labour pains ciakinya, kwou ni kaba ukathi cibitari, ukarithwa ukomba kwona kethira umba kwinya nyomba ya mwana irugukite, kana ku already you are in labour. Kwou anything utakwerewa imbi, ithi cibitari. Tugita na mbere na nteto ingi, nandi uria ni MCA wa nteere cia ruiri rwa Rera nwe Felix Kithinji Ntuo nameneretie wongereku bwa nchobi ndege ni watho nteere iu, na nkuruki nethiritwe akimeneria atongeria baria akuuga ni bagutumira nthuki mbithi kuruma atongeria bangi gukurukira mitandao. Kevin Kimathi gatutariria. Ntuku inkai ake nyuma ya antu babathi thokone ya Ruiru witurie bakimeneria nchobi cia ibango na iria ndege iwatho buru maturene, kinya we MCA wa nteere ii Felix Kithinji Ntuo akiuria atongoria matura ukira buru nolotete kinya biashara bara bagwitithia na mbere buru biashara iji maturene kiutata na watho. Tugite guti antu bakanenkerwa license bakwendairia nchobi nja cia kuthukia aana betu. So, inkuromba kinya batukaija aciari tugereria kwaria na aana, tukabaitana urebi bwa tuchobi tutu twa ibundi butibui. Na inya atongeria bara be nturene bena mbicha, ugwe wi mutongeria kwi ofisi ugwatirite, na nwijikene nukundaa kibundi, nukundaa kibuu. Tiga kwonania mbicha imii nontu ugwe wi bad example kiri community. Uu mutongeria nubati kwithirwa withuganagia uria ukathithia. Ti uthuganie kurera kiu giaku na nchobi, kana uthuganie ngugi yaku na nchobi. Ngugi iria uei, utiai kenda unyunya nchobi, wee ngugi nikenda ugomba gwitethia njeku, na utumba gutethia kinya community iria umite. Nkuruki Kithinji mono noletete buru kinya atongoria baria bautumira nthuki mbithi maobisine mwanya mwanya, amba ugita nikenda bakathumbia atongoria bangi mitandaone. Atongoria bakugurira aana betu nchobi, na ibacije, especially rwiri rwa rera. Tafadhali, kethirwa kuri obici igwatirite, irethirwa ni iriku kana iriku, nontu ntikwenda kwigua ta aja, indi ibucije na ibokirie kithomo, na jau ijo makosa ja ofisi imwe kwandika kinya antu batithomi, bakethirwa ngugi yao igwita kugurira aana betu nchobi, nikenda barumana mitandaone. So, inkuuga, kinya kithomo ikia bata, at least muntu nagerie athome no athirie secondary school. Utiumba kujukia muntu utithomi umwikie ofisine inene ya kurepresent wi mutongeria, ethirwa ngugi yawe kira kuthugani nchobi, kunyunya nchobi, kurera kiu ai kirabu. Hapana. Atongeria batwi tubati kwonania good example kiri aana betu kana kiri community yetu. Na bungi bwa mwanya Kithinji atititwe ucokia nkatho cia mwanya mono kiri abisa munene wa ucunkuni bwa ndene ya Ukenya au kanyumene DCI Kinoti, niuntu bwa mirandi mwanya mwanya iria igwita na mbere buru rwiri mono ya barabara niuntu bwa kainya kawe thirikarine nthiru au kanyumene. Bwi bwega nontu bwa DCI Kinoti, barabara iria twathimite nwe, kilomita 17 ndene ya Ruiri Rera. Thaa iji nithithitue already kilomita 8, nitigere kilomita ingi 10, na inkuga ibwega sana nontu Kinoti, ngugi iria atwitirite buri tutikarwarirua niyo. Nkamwira ibwega irami iria aturetere, ibwega istima iria atureterete, ibwega imbwao iria atwinjire, ibwega ni ana baria atwandikire ngugine, na inkumwira ibwega sana, nontu barabara iu ikuthithua nandi ikomba gutethia akari bakwa ba Ruiri Rera, na inkubera ibarombaire Kinoti, na aretire ndaika yonthe, bakimama, bagiukira, bakera Mwathani ibwega, nontu bwa nkoro iu Kinoti ari nio, Murungu amwike bwega, na baba kinya amunenaneneiye. Kithinji nkuruki. Iu ingi nacio itigere tukathirikiria na Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza, nontu twite thina bwega mono, na nkiuga ibwega nontu bwa budget iria turakurukirie, iturakurukirie budget twithirwe twi, o sub county ithirwe ina dozer na grader, nikenda o ward o mweri ikethirwa ina dozer na grader, barabara cietu ciumba ukara bwega. Nkiripotera Weru Weekend kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi. Tugita na mbere na nteto ingi, nandi bamwe ba baria baari aritwa ba tene ba cukuru ya University ya Chuka ni bejite amwe na kuuga ni bakugwata mbaru Vice Chancellor umweru nowe Professor Henry Mutembei, bakiuga bari na mma ari na uumbani na nakubatara kujukia mathaga ja utongeria gwikia cukuru iu aria ibatere kwithirwa iri. Samuel Gaishima ngatutariria. Aritwa baba ba tene ba University ya Chuka ibakathiritie itagaria ria thirikari ria gwitithiria ngati Professor Henry Mutembei kuuma gitini kia mutetheria wa munini wa Chancellor anenkerwa urugamiri bwa university inu, bakiugaga ati Mutembei na kwagira gutongoria university inu. Bariuga matunda make marira arutaga wira University ya Nairobi imakwonekana, na kwogu bari na wirigiro ati agaukiria kinya university ino ya Chuka. Professor Mutembei nimekaa na yeye chini, nimeongea na yeye, nimesikia ako na maono mzuri, ako na agenda mzuri kuhusu the university, ako na maono mzuri kuhusu the alumni, na inajua tutaendelea kufanya naye kazi. Nitugwitikia guthurwa kwawe gugaumba gutetheria university yetu kwendelea gukura na kuumba gukuciria arutwo maingi nkuruki na gutuma university yetu yendelea wega. We believe in his leadership. He's qualified, he has a diverse academia, amefanya places nyingi, like Nairobi University, the track record zake zinaweza onekana. So, ile nguvu yenye ataleta hapa Chuka University will be able kuendeleza penye Professor Njoka aliachia, and we are going to see a more vibrant, more visible university than before. Gitumi giku araba kuuga ati bagatumira mbia iria baithiranagia kiamani kiago gutetheria kiri mirandi ya uthii na mbere ndeni ya university inu. Currently, kwina project twendereithitie ya kumba kwakira arutwa shades within the university cia kumba kuthomera. Ona guku ukaraithiria barabarani ya aria stage, ni shade inu ciakitwo au ciakitwo ni Chuka University alumni, na noka umunthi turatunganite a kugeria gwiciria tukaumba gutetheria university atia nkuruki. Nkuruki bariuga bari na mubango wa gutetheria aritwa kuria bichi, na nkuruki bakiaranagiria na aritwa ba cukuru cia secondary kubaa mataro makonie kosi iria babatiri gutara. Event iria tukethwa twi nayo nene muno, ikethwa iri au university October, turimita Career Fair and Exhibition. Tukethwa tu invitite masukuru, high schools, from all over the country and especially from our county, Tharaka Nithi, na ni tukuhope kurutithania wira amwe na thirikari ya county, MP wetu wa Maara, Chuka, ona wa Tharaka, kenda tumba kureta arutwa ma secondary, kenda maumba kwarirua ni specialist from different professionals, kenda ona magiumba guka university, methwa makimenyaga maukite kurutha atia. Exhibition yenye tuko nayo mwezi wa 10, the resources zenye zitapatikana hapo, we are going to sponsor wale wanafunzi wenye they are needy. Kuna wale huwa wanakuja and they don't have anything. Kuna wale learning mothers, we want to pay for them school fees. Tuone everybody mwenye ameingia katika chuo kikuu cha Chuka University akimaliza chuo chake vizuri. Kwa hivyo, Chuka University tunaambia wale watu ambao wana wanafunzi, this is the best place to be, kwa sababu hata ukigraduate, we are still concerned about you. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Mubunge wa ekuru kaunti-ini ya Nairobi, Esther Passaris, naugite ati kwirira kuringa kura gukurukia muswanda jwa Finance Bill 2023, kinya kethira we ni wa ngwataniro ya Azimio iria ithiritwe ikiregana na rwaria ruru gwa kagita, augite kwongera ugoti niyo njira yake ikombikia Kenya gukinyanira ngugi ciayo. Government that is ruling right now is Kenya Kwanza. Mutongeria wa ekuru kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, ni ateterete itagaria riae ria kugwata mbaru muswada wa kigina na kuringira kura, amwe na kugwata mbaru mibango iria mikire kiri kigina kia thirikari. Kuringana na Passaris, witikio bwae ni ati ni gwitukirwa urei bwa goti, thirikari ikaumba kugwata mbeca cia gutithia na mbere maendeleo. Bubu bukijaga kagita karia kiama kia ODM kithiititie kujukiria matagaria ma kiwatho kuringana na kiama giki kia abunge baria bagwatite mbaru muswada uju. Passaris araragia mamburani ma ndwiro ja gutetheria kuthurania mbeca kenda gutetheria antu baria bena thina cia nkoro. Have my own rights curtailed. So I retain and maintain my right as a human being, right, as a leader, to make decisions for the people who elected me and those who did not elect me that I serve. I took an oath, all right, for the Constitution of Kenya. And for me, protecting the Constitution of Kenya means that when the government calls for a finance bill to raise money, I stay there, I look at it objectively, not subjectively. For me, the government has shown goodwill and has listened to the people that talk to it during the public participation in not only housing, in many other areas. So why should we become an obstacle for this country raising money to sustain itself, to deal with its debt, to provide services to the people? I don't Amwe nogu mutongeria jwa ekuru a kaunti ya Nairobi ni akathite mibango iria mikire ni thirikari ya Kenya Kwanza, kwa mwelekera mubango wa waki bwa nyomba uria muji wa Nairobi ni ukethirwa ukigunika nene kuumania na mubango uju. I have no regrets whatsoever. I want housing for my people. With housing, you will have jobs. With jobs, you will have a plate of food on your table. And today, those 3 million or so people that are on the payroll, right, are supporting five or six or seven or 20 family members. All right? So I want them to also have relief. O kagita aka kariba muji jwa Nairobi ni bathite na mbere kuruta maoni ma nkurani makona gutuka kwa muswada uju wa kigina. Kuringana na Isa Mohamed, wena kugwata mbaru muswada uju, na witikio bwae ni ati Akenya no mpasi beumirie na kuria goti kenda nthi ino yumba kwirungamira. Hii bill itatuweza sisi wenyewe tukuwe watu wa kujitegemea, tusikuwe watu wa kukopa. It is all the same. Tukiamua kukopa, baada ya kukopa tena turudishe na riba. Sasa ni kazi gani tutakuwa tunafanya? Unakopa alafu tena unarudisha na interest. Lakini kama sisi wenyewe tutakuwa sisi wenyewe ndio tunajilipia ushuru ambao unafaa ili turudishe mambo ya kukopa, ni kumaanisha we shall be investing among ourselves. Salim Mganga, na uria no mwikari wa muji jwa Nairobi, ariuga muswada uju ni kithinjiro gia Akenya na utibatirie na kwina ubataru bwa thirikari ya Kenya Kwanza kuulungamia na kuthithiria ugaruruku kuringana na mendekithia ma Akenya. Ikiwa kama kuna wakati ambayo Wakenya wako katika kona ile ambayo tunasema kona mbaya, kona ambayo sijui kama nitaisema mfano yake ni kama Nithi, huko Tharaka Nithi, kiwango kwamba tumeshikilia tu kwa ukuta kidogo, tuporomoke tuingie chini. Ni wakati huu. Hiyo ndio ile kinyonga ambayo ilikuwa nasema kwamba ni mahali pa kunyongea watu. Hii bill ni bill moja ambayo ni ya kurudisha watu kwa hali mbaya. Kama ingewezekana, tungejaribu kupostpone hii bill, tukae chini kwanza, tuirekebishe, tuone vile ambavyo, kwa sababu nchi ni yetu si wote. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Muthenya wa nteto na njira indiku, ngucokeria nkatho cia mwanya mutegeri kwona kanya kugwatana na uni utuku bwa narua. Ithirwa na kagita gakega, nkwendeere utuku bubwega. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, mwananiria wa mathithio o Karisi Mikarwira.